Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten olacak. Birbirine yakışan çiftler yazgı dizisiyle başarıya ulaştı. Özel hayatta aşk yaşayan sevgili çiftlerin mutlu görüntüleri geldi. Sevgililer birbirinden güzel fotolarıyla sosyal medyada gündem oldu. Görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.